phía chân bom ôn ở tam ở đồng bằng vùng này đôi chia nơi ở khang đẹp phía có thọ prapra năng hình chấm mơ rupi mang lọ chấm mơ rupi bây giờ mạch bạc sẽ cái đi cả bom lục vị chất ban và chẹt há bảo ra mình nhẹ chấm mơ hình xa là dù sai sập buồn cho năm luôn được phum bỏ được bố không thất bại pi sập cù lên khai đẹp phía ban slap liêm liêm đã xa tại ở vút snate chấm khang ลือภเนกข้างสดำบ่นะไปข้างข้างลือให้ภเนกข้างสดำนั่นในวิลีมองผมใบยุบทั้งไอ้ที่ดับใบแค่อุสเพียปีปอนดับบุญกับลองเตยจะเมื่อมูลให้ไอ้ลูกเรศในหลังซิวเลงอธิกาเนโกบาสโรกุเลนบ้านไหนดังท่าขณะการไฮพรีเมียมสมาร์ตเกจกบ้านควอดคลุนจุนเมื่อพรีเมียมได้เอาไปบรรจุกัน นี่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 
ជនរងគ្រោះខាងលើមានចំនួនជាមួយគ្នាតាំងពីឆ្នាំ2010មកម្លេះហើយពេលខ្លះមានគំនុំគុំគួនបំរុងនៅយកកំបិតកាប់គ្នាទៅវិញទៅមកនឹងជាប្រមាថគ្នាទៀតផងហើយលុះមកដល់ម៉ោង 6:00 ថ្ងៃទី13នោះរូបគេបានបបួលជនរងគ្រោះផឹកស្រានៅខ្ទមរបស់ខ្លួនអាយ៉ាបបួលហ៎ចាប់ដើមដែលមានគ្នា 3 នាក់ស្រាប់តែដល់ម៉ោង 8:00យប់ឈ្មោះហេងសានបានកាប់ហើយសំទោបានកាន់កំបិតទៅរោរឿងខ្លួនដល់ខ្ទមហើយមិត្តភ័ក្ដិរបស់ខ្លួនក៏បានរត់ចេញទៅខ្ទមរបស់គេអស់វិញទៅអូគេមានខ្ទមរៀងៗខ្លួនហើយជាចាំស្រែចាំចកាយហ្នឹងពេលនោះខ្លួនក៏បានហាមឈ្មោះហេងសានហ្នឹងមិនឲ្យកាន់កំបិតចូលមកទៀតខ្លួននឹងបាញ់នឹងស្នាទេតែឈ្មោះហេងសានមិនស្ដាប់ មិនស្ដាប់អញ្ចឹងវិញហើយនៅតែដើរចូលដើរចូលមកជិតខ្លួនទៀតពេលនោះខ្លួនក៏បានបាញ់ឈ្មោះហេងសានមួយព្រួញស្នាប់តែហ្នឹងចំខាងលើផ្នែកខាងស្ដាំហើយបន្ទាប់មកខ្លួនក៏បានយកកំបិតវះយកព្រួញចេញពីលើភ្នែកហេងសានវិញតែទោះបីជាបែបណាក៏ដោយឈ្មោះហេងសានបានស្លាប់ទៅហើយបាទ តែប៉ុន្តែគាត់កាន់ទៅនឹងប្រកាក់ខ្វែដល់ពេលកាន់ទៅដំណងទៅកាប់នេះជន់ជន់បកនេះខ្លួនគ្នាហ្នឹងគាត់ឈ្មោះគ្នាគាត់ក្បិតហ្នឹងទៅកាន់ប្រងកាប់ជន់បកនេះរដ្ឋសាគាត់លើកលួចសំខាន់លើកឡើងមិនថាមានជំនួសដំណោះរហូតដល់ដប់ហូតតាំងពីពីពណ៌ដប់មុំឡេះបាទហើយដល់ពេលអញ្ចឹងទៅគាត់ការពារខ្លួនគាត់ថាលើកការពារខ្លួនហើយតែគេចូលមកយើងបាញ់តែហ្នឹងវាពិបាកណាស់ហ្នឹងវាឥឡូវចេះដល់សារតែលោកបត្រា
ឹងឯងថាតើអ្នកដែលកាន់កំបិតមកហ្នឹងនឹងកាប់យើងប៉ុន្តែសារតែគាត់ការពារខ្លួនហើយការពារខ្លួនហ្នឹងរៀងជ្រុលមានវាធ្ងន់បន្តិចទី1គឺបើសិនជាយើងបាញ់កន្លែងណាមួយដែលមិនបណ្ដាលឲ្យស្លាប់គាត់តែរងរបួសធ្វើឲ្យអ្នកដែលកាន់កំបិតមកហ្នឹងគឺថាមិនអាចធ្វើសកម្មភាពតទៅទៀតបានហ្នឹងអីចឹងអាហ្នឹងវាជាការងាយស្រួលនៅក្នុងការលើកហេតុផលកិច្ចការពារធម៌មានរូបការពារខ្លួននិងមិនមានបទល្មើសដែលទទួលខុសត្រូវផ្នែកព្រមទាន់ទេអូអញ្ចឹងទេករណីបែបហ្នឹងយើងគេចាត់ទុកជាបឋមឯងវានៅតែជាករណីគិតកម្មដោយចេតនាដែលបាទនឹងមាត្រា199ហ្នឹងប្រឈមមុខនឹងការផ្ដន់ទីទោសដាក់ពន្ធនាគារពី10ទៅ15ឆ្នាំមុនតិចដែរទេមិនតិចដែរទេអញ្ចឹងឥឡូវទប់ជូនតុលាការចោះថាតើករណីបែបហ្នឹងជាករណីការពារខ្លួនស្របច្បាប់ដែលរួចផុតអំពីការចោទប្រកាន់ដែរឬក៏អត់ខ្ញុំគ្រាន់តែលើកឡើងជាការត្រួសត្រាយទេសូមជូនទៅលោកបត្រាបន្តចោះបាទសូមអរគុណលោកសង្ខាឥឡូវខ្ញុំមានរឿងបន្តបន្តទៀតបន្ទាប់ពីខេត្តកំពង់ធំខេត្តមួយចំនួនរងនការដាច់ភ្លើងបាទរងនការដាច់ភ្លើងសេចក្តីនៃការពីភ្នាក់ងារប្រចាំការនៅក្នុងខេត្តកំពង់ធំថារហូតដល់16ម៉ោងដាច់ភ្លើងម្ដងចា៎បាទដាច់ភ្លើងម្ដងហើយអញ្ចឹងទេដល់ឡែកខេត្តព្រះសីហនុក៏មានការដាច់ភ្លើងញឹកញាប់ដែរនេះនេះល្ងឹតឲ្យឈឹងនេះអ្នកមានភ្លើងតិចតួចគឺមានម៉ាស៊ីនឃ្លុំផ្ទាល់ហ៎យ៉ាងបើកបានហ្នឹងហើយប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងខេត្តព្រះសីហនុជាពិសេសហ្នឹងគឺភ្ញៀវទេសចរលោកបានរិះគន់យ៉ាងខ្លាំងទៅលើអង្គភាពអគិសនីខេត្ត
ថាពិធីបុណ្យចម្រើនបញ្ជូនព្រះមហាក្សត្រកម្ពុជាយើងនេះគឺមានការដាច់ចរន្តអគ្គិសនីជំញឹកញាប់ទាំងយប់ទាំងថ្ងៃបាទហើយប្រជាពលរដ្ឋជាច្រើនគ្រួសារទៀតនៅក្នុងក្រុងលោកបានលើកឡើងដោយគ្នាស្តៀងស្តៀងគ្នាមកខាងយើងថាបញ្ហាដាច់ចរន្តអគ្គិសនីនេះគឺវាហាក់បីដូចជាដដែលហើយនៅខ្វះកម្លាំងអគ្គិសនីវាមានការអរុវបន្តិចបន្តួចហើយតែពេលនេះគឺរោងចក្រផលិតចរន្តអគ្គិសនីនៅស្រុកស្ទឹងហែលនោះគឺបានដំណើរការហើយប
phần nghề mà chúng nôn rồi có ông có phiệp á đại kỳ này nếu chưa bắt lục ban nước lang chân bạn hay tại tuân tuân bàn hàng này đấy cứ miên tài bị thi bôn tiền mà đong đong tay tay miên cái hai thằng cả này bạn này đại nhật ngọc thì em ở Kisani khai sen cũng có cái hai thằng cá to cho bằng đôi chia than bạn là miên cầm rận còn lực lang chân này và mua hai đấy mà đại là hồn chân hay bẹ pon từ nâng bập phu lực lang từ ngon nó bập to tiên đòi xa cho nó Kisani để miên cả đại nhật ngọc vẫn cứ bàn thua bạc po đòi cả thua chỉ vật cảnh bạn đang cao luôn nơi bom bom chìm bớt đôi chi bạn thui ai xong bẹ à mình chấm nối đến khôi khai trên lờ lờ bạn chìm vào cao bom bom quan nó kim ngân cao à rùl à cái hai thà chìm vào cam khôi khai lờ lờ đôi chi cái bông đào bông cái càng như em xây xoan rồi cái chứng vi ập toàn này rồi có em xây thì là cái gì bò hồ vậy chứng này bạn hay miên nhiều khai nó kim ngân cao thui toàn này thui bạc bò nhà thun thua là luôn một rồi bò bò bom bom chìm chìm vào con được không còng vận tài khai kỳ xử lý hạ bê đôi chi bùng miên cao được tôi có tay một tay sót chúng bên bà nhà ní tại bà bà đau ngay bong phương vinh không khan tay mặt ngay đừng cắt bà cho nó thì xin đi chạy chia vùng khan lời ồ đừng chẳng vinh nhé thì vừa đừng đi vì hạ bây đôi chứ đây mà chạy tha rủ viên xe hoa có nâng là thầy tí chun bà bà hạ bây đôi chứ bùm miên đồng lạp hiếp bằng tên cho xo bà nếu chứ ca lực lãng bộ bộ chứ bà rốt lục bàn lực lãng bằng hai bà mọc hàng ở sản thân đi tụ tụ hòng mỹ ở trên đi TV tam bà dạy nẹ xa bộ miên bỏ dưỡng và trăm được không khai phía nụ hai bật thiên là kì xin đi khai ca đặt lương không còn chỉ nhọc nhọc cứ bài này đòi xa tại bài nhà lẹ khả nạ và chạy cái tê chạy cái tê chẳng mạnh thì phụ thân được không khai phía xe nó cứ bảo mạng thay này miễn liền chỉ tráng đạt bằng coi miễn bài nhà và chạy cái tê thay này cứ miễn phim khổ cái đạp phim khổ nè chứng bài nhà và chạy cái tê cầu vì miễn cầm rất được cầu vì ai đã lưu không khác đại đài anh ấy cả lực lái được bao lưu bởi thiên ở Kisani khát bởi trăm khai phía nụ hai chỉ trán đại chỉ hai bằng coi miên bảy hai bảy chạy cái tế bẹp ní còn tại phía ní cầm càng nghe bảy chạy cái tế nó cứ bạn bọc sai rui rồi hơi chẳng bom ổn coi mình miên bảy hai ấy cầm cả khan rồi co khôi khan chỉ biết nó cứ chấm chiu chạy tháp pìu thay ngày bảo sân chỉ pleng đại được sân chỉ pleng đại hơi bộ bạn cầm cả tròn mà bom ổn đại nơi cầm sao ha nơi cầm kẻ than chẳng quạt miên thằng hai còn miên ấy chẳng rồi co mà xin được chạy ai đi ai chẳng quạt được chạy tam thom mà ra tại bảo sân chỉ ọt miên được bộ bạn cầm cả tròn nơi rồi co bộ câu bộ chỉ cam xây xây đại vô tha dương luôn nơi chỉ mùi pleng nó xa tay dương cốt cũng dương chỉ vào cắm của miên pleng này bẹp con pleng này chẳng vì tìm kia ao thứ mấy sùng rùa cầm ao miên cả đại chỉ nhặt nhọp sùng ram khai về nội chẳng sùng thằng đặc nom khang bật thiên Kisani khát lục người ta dùng chất tạo thêm tiết bẹp con từ nâng phanh hà thằng này đã bom bom chìa rót lục bàn lực lang thang miên cả đại chỉ nhặt nhọp anh ấy chỉ cả lực lang bom bom chìa rót tay bẹp con nọ bàn ba tại tên tình đơn là rương ở Kisani này đã xem hấp nơi tam pleu chiết lệnh mùi bàn nâng miên ca phá á cho ra là khi xin đi nơi thay thì đọc bằng muối mà dùng tam sẽ đây chung nâng rộng bỏ ODC Campuchia sẽ đây chung nâng nếp ban này dây tha khi xin đi Campuchia nâng phá á chi bằng đỏ xón nơi thay ngay sốc nó thì đọc bằng muối khai ưu dịp hìa chẳng thay nâng thay thì đọc bằng rằm sẽ chấp đám phá á phá lời chuyên lịch mùi dưỡng chứ ít bạc đòi dưỡng này sẽ mù là hát mù là hát bằng kịp mù là hát cứ đòi xa tay miên krom kà rà than trịch tàm song kháng phá lớ đậm bây phùng rịch phá lớ chẳng bị ai chứ ca bằng co lẹ cả nạ nghi xưa đó krom bà chạy kể tế phùng rịch phá lớ nông sân kì mình bạp ấy thay chấp phim mà đồm ná tới bạn đang xem trăm rô đầm năng thêm tiết là nếu như đầm năng và thom chốt á bạn chẳng cứ bị khá đòi xa tại bàn hàm chạy cái tế đài cần thể thật cháu cái này thật đạch à lâu cứ thật đúng chỉ stress á bây rương năng bóng ai cứ thật châu đỏ rương mùi tiết cứ rương bẹp bọn hướng bình lý trạc căm cả rịp trầm ra ơn sẽ tất cả chạy dân dân áo mở viên bà tế nâng bà tế chìm sẽ cứ thật Campuchia phùm phong rồi bóng chìm mùi năng thay thật ta thật hiệp sẽ tất cả nông trầy miệt tí mùi năng vì đã tư giang đốt mà đạch đài
không biết đại bờ tây thái cứ cầm bông tái rồi ảo ruồi dạng khăng khla không biết đại bờ tây campuchia mình sơ chi rồi ảo ruồi bởi vì bây giờ miền bắc ta cấm này dù bay khla khla cái đây bắt dùng tam môn trai rồi bỏ sơ than tu thái bàn bờ chia bạp tha than phía bên nơi chợ cấm rồi có tụm hôm bên nơi chợ cấm rồi bỏ campuchia nước thái không trai miền tây mui cho nam bị vòn bốn này cứ tha miền chiêng bẩm bay rồi học sập ram liên đô la sài gòn âm lịch bà hãy bật hiệp nâng cho năm bị bỏ đọc bấy khăn ông trai miệng đôi khi đá cứ tha cho năm đi miền cả càng lớn rồi đó tới đọc bằng bấy phía rồi đọc bằng bấy phía rồi càng lãng với nhé càng lãng chiên cho năm bị bỏ đọc bấy lòng đời chỉ luôn món rồi có hạp rõ tất cả mùi thái chỉ luôn mùi thái mùi thái mùi tập bi mùi thái thế bạn hãy bật tập hóa sầm khăn đại cam bởi chia dương nôm chôl bị thái phía cho ra bật tập hóa sầm hẹt đồ chia bệnh ân tình nhé chi cả sạc cám và cho lòng an thái chi cả sạc cám và chi cả sạc cám vùng miền treo đã sợ ấy hay có so đã sẽ vì cho lòng chi cả sạc cám ai xì mong kêu ôp bộ bò được phu phết sạch chia bằng lái phai chư nâng kêu sầm áng ri ai bật tập hò nôm chân nhà bọc cam bởi chia từ thái vinh nu phía cho ra chi bật tập hò là cả sạc cám vùng miền đồ chiên có bút đầm lâu mi sầm đáy nâng bật tập hò nơi xa chỉ đàng và mình trai chụp niên nhật bóng sản tu thay bàn thầm liên bó đầm miên mô thà hai phó mùi chùm nuôn bẹp bọn tần nâng tùm hôn bà đê chạy cam cam bà chia thái ní cứ đòi xa tay nơ bà tê thái miên bị bắt ở dấu bái đôi xa thì là chôn bàn đăng hái chẳng bị bắt ở dấu bái nôm ai nẹ vi nè dốt bàn phá ca vi nè dốt nè dọc thái hái mà vi nè dốt nè dọc khmai dương bàn chẳng hốt trồn dọc khmai dương đòi xa kì khơi thá sàn phim dọc khmai dương lo bà xa tụ bây chỉ miên bắt cắm bàn tay mình mến chia bắt cắm đôi nơi dọc thái kì bắt cắm mũi đã khi ai thật thu cho bàn người thả chẳng á người thả chẳng hai